bienvenidos a nuevos Toritos de España. ¿Qué tal estáis? Espero que estéis muy bien. Hoy vamos a jugar a Cartel of Run 3, parte 4. Habíamos visto que había como una área de batallita. Mirad, una área de batalla. Así que, ¿queréis que la abramos? La vamos a abrir en 3, 2, 1. Ahora. A ver. ¿Qué es ese sonido? Un monstruo. ¿Qué es ese monstruo? Ese monstruo. Ay, me voy. No quiero que me... ¿Qué hace? ¡Qué lengua! Hola, monstruo, te voy a con tu lengua. ¡Ay! Yo me escondo aquí por si acaso, para que no me tire con su lengua. Ahora es la otra cabeza. ¿Qué voy a hacer? Aquí la bola es ese. Toma. El botón. Ay, corre. ¡Ay, que no veo! Ay, perdón. Ay, mi corazón. La tapa me paró. Ay, no. A ver, bien. Bien, tenemos una lengua. Ese botón. Ahí me escondo. Voy a tirar la bola. ¡No! ¿Cómo me dio? Si estaba detrás del puente. No. Bueno, esta la tengo que ganar sí o sí. A ver. Ok, Miguel con la lengüecita. Uy. Muy rápido. Ok. Está. Vale. Su botón. Esconda. Le di ahora un cohete. Así le lanzamos a la luz. Ok, lengua. Lengua. Toma. Se lo puse. A ver. Otra vez. Ahora. Se lo pongo. La lengua. Otra rápido. El cohete. Cógelo. Corre. Espera, Miguel, con la lengüecita. Tírame tu lengua. Toma.
Se lo he dado. Ok. ¡Corre! ¡No! ¡Me dio! Ya casi lo tenía. Es difícil. Lengua. Ahora ya sé la técnica. Entonces subirse el pedacito bien y dale ahí. Así es lo de arriba. Ok, dale al botón. Ok, ya está. Este. Toma. Ahí toma. Así. Ok, dale. Ok. Vuelvo al centro. Vuelve. Vuelve. No, corre. Ahí. Está. Ahora. Vuelve. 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 Otra vez. Otra más. Quita la lengua. Después vuelve. Ahora otra vez. Vuelve. Ahí. Toma. Ahora déjame ir a por el cohete. Nuevamente. Llega ahí con la lengüecita. ¡Ah! ¡Corre! Toma. Se pone de pie. Ok. ¿Se va a caer? ¡Se cayó! A ver. ¡Ay! Ha dejado una tabla. Bueno, fue épica la batalla, ¿eh? ¿A que sí? Fue épica. Tuve que concentrarme, pero bueno. A ver, despacito, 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 despacito. Mira, los gorros de Bambán. Son los de Mr. Cabo. Para los de Mr. Y una nota. ¡Una nota! Esta, una cosa morada con verde. El monstruo que acabas de derrotar, que no sé cómo se llama, es mitad camaleón y mitad tortuga. Y está Solfius, la cara gigante. Y había notas musicales, por cierto, si lo habéis notado. A ver, pasamos por aquí, despacito, despacito, más despacito que despacito. Y si tú eres despacito, serás despacito más que despacito.
A ver, salto aquí. Imaginaros que después haya un bug y me caiga al vacío sin razón. Sería un poco extraño. A ver. Sí, mira, es para lo de Mr. Cabotman. Mr. Cabotman, toma. Compórtate o serás baneado. Ok. Otra vez sonido de pájaro. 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 Tres piedras en un pájaro. ¿O no? Sí. Compórtate o serás baneado. Ruido de pájaro. Entrega tu páncreas. Entrega tus páncreas. Sonido de pájaro. La voy a poner mejor aquí. Compórtate o serás baneado. Tres piedras en un pájaro. Tres piedras en un pájaro. Tres piedras en un pájaro. Compórtate o serás baneado. Ay, he saltado sin querer, queriendo. Sonido del pájaro. Sonido del pájaro. Compórtate o serás baneado. Tres piedras en un pájaro. Tres piedras en un pájaro. Tres piedras en un pájaro. ¿Ahora qué? Eso está un pequeño, pero... ¿Y aquí? ¿Y aquí arriba qué? ¿Qué hay? Yo al tartabird ese. A ver. ¿Cómo domesticar a un grande pájaro enfadado? Primero ponte en un sitio alto, después salta encima de él y después interactúa encima de él. Ya está. Mira, ahí está el tartabird ese. No quiero problemas con él. Lo que quiere es comerme es la páncreas de su hijo. La páncreas de su hijo. Hijito, ¿qué haces? Ven conmigo. Ven conmigo. ¿Qué es ese sonido? Vente conmigo, pajarito. Ven conmigo, ven aquí. Conmigo. Pajarito. Pajarito es mío. Veo al tartabird ese desde arriba. Yo no quiero saberlo si me pongo debajo del tartabird ese. No quiero saber nada de él. Nada. Ya. Lo tengo. Hola. Lo he logrado a la primera. Toma ya. Hola, mamá. Toma. Te dejo tu pollito. Haciendo esto. A ver qué pasa. Es como el tráiler. Bird riding is a human. Sí. I'll give you that. Ok. What drives you forward so vigorously? ¿Qué vas a I hacer con refuse ese to accept para that it's your arriba? protective parenting instincts. ¿Por
Que me miras fijamente. Oh, I know. Someone has given you Parece... antes ha dicho que... promised you what you want. All along they had one thing Bam, bam. on their mind. Pancreases. At Plan que first vea. I was confused by how everything was going perfectly in your favor. Ok, leed vosotros. Despite you never Que yo being no sé here tanto before. de inglés. And then it hit me. Someone has to have been guiding you. And as with most things, I was right. Ok. You did have help. Your friend here has helped me tremendously. Thanks to him, I bore Que él ha witness to sacado very mucha vital información. information. What information, you ask? ¿Qué información te dices? Well, Oh, on my turn, ¿por qué las tiraste, Jeffrey? I Eres will un simply tonto. prevent myself from turning into what he No, lo que se convirtió en el bombón malvado. Rápido. Se nos pila. Si es rosa, va Opila primero. Opila, vamos. Vete. Vamos, vete. Opila, tú también vas. Espérate. Freno. Un poquito. Ah, no, es mi turno. Déjame, Opila. Esperamos un poco. No, eso es para mí. Espera un poco. Vamos. Vamos juntos. Ay, que no. Es para Opila. Paró. Vamos. Vámonos. Otra vez Opila. Vamos. Vamos. ¿Para quién es? Para nosotros. Esperamos. ¡No! Soy tonto. Ahora este Bambán malvado nos va a comer. Está muy bien su animación, pero no me da tanto susto. Ahora mi corazón late más despacio. El monstruo ese que acabas de derrotar me ha dado más miedo. Por cierto. Y es verdad, verdad. Es verdad. Me ha dado mucho miedo. Vamos, Opila, que sé que después es tú. Ok, Opila. Rápido que te doy mucho tiempo. Vamos, rápido. Después vas otra vez tú. Opila. Tómate tu tiempo. Ok, después vamos nosotros. Opila, déjame. Nosotros somos los expertos. Yo hago despacio pero seguro. Nosotros Opila. Vamos un poquito igualados. Ahora eres tú. Ahora eres tú, Opila. Opila. Corre. Opila. Corre. No. Por tu culpa, Opila. Eres muy lenta. Nos has hecho perder. Y ahora porque estás amarilla esta letra. Yo no me las apunto porque no sé ni para qué sirven, ni para qué sirven. Solo son para chorras ahora. Esperamos un... Opila. Ok. Vamos, Opila. Marida mía. Ve. Está muy emocionante esto.
¡Muy épico! Le tenemos pila un poco. Vamos, está muy emocionante esto. Una pila. La pila tu turno. Tu turno, pila. Pasa. Pasa, pila. A ver, toma. Tu turno, pila. Tu turno, pila. Ahora es nuestro turno. Lo siento, pila, pero es nuestro turno. ¡Es tu turno! ¡Pila! ¡Rápido! A ver, te espero. ¡Pila! Bien. No, perdimos. Esta vez fuimos nosotros. No es la culpa de Pila esta vez. Claramente. A ver. ¡Turno! Pila. Pasa. ¡No! ¡Oh, Pila! Oh, Pila es muy lenta. Hay que decirlo. Pequeño, Pila, vete. Vente. Nosotros podemos. Esto es tuyo. Nuestro turno. Espero. Y ahora se me está olvidando de otra en mi turno. Esto es tu turno. Ay, es otra vez Pila. Toma, pasó. En otro turno. Tu turno, Pila. En otro turno, Pila. Lo siento. En otro turno. Vamos. En tu turno, Pila. Pasa. Deja pasar. En mi turno. Mi turno, sí. Papi, di hola. Di hola, papi. Vamos. Paramos. Toma, Pila. A Pila, otra vez tu turno. Toma. Ahora sí. ¿Por qué? Que nos va a matar el Bamban este. You can run away. Tú puedes correr, pero el olor de tus páncreas siempre me arrastrará hacia ti. ¡Jumbo! Gracias, Jumbo. Gracias a Dios, Jumbo. Que llegaste. Bamban le está pegando, pero Jumbo es más fuerte. Ay.
Un brazo de Stingerfin. Stingerfin es gigantesco. Para de vosotros dos. Ay. Ay. Ay, pollitín, qué guapo eres. Vamos. Pollín va conmigo. Ahora sí me cree. ¡Yuhu! Encuentra el reino. Encuentra al sheriff. Y no dejes que el Jester te atrape. Ok. Me parece bien. Pollín, vamos a pasarlo muy bien juntos. La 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 la. La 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 la. Ya se acabó, ¿en serio? Qué rápido, ¿no? Dale like a este video, suscríbete, ya. Y bueno, si os ha gustado este video, vamos a acabar con esta alfa. Si os ha gustado este video, dale like y suscríbete. Pero primero vas a cantar. No.